Ole MS Collection mizo YouTube channel a kan lo lom le vek chewa ti chuan like le comment le share te min lo ti sak le turin le subscribe button te min han me sak le turin in khonga ina kan rondil le bokani e Zan Reynoi Azak tu David Sailao Tharawa Pathian tharawa kan kha lai chuan mi lo tin zia lo tai mak zia kan tluk lo zia kan nep zia engma kan ni lo zia in kan khata rong bol puiten ting zok ma ke ni lam kan te chem china midang du sakna in kan khachin kan ti sa na in kan nuna lalna achan chuan kan tling ma kan fitlata kan zeya kan thiam bi ka idea nei chaber kan ni fawa kan khong chu maya midang rong bol puite hi ke ni ai nan zei lawa an thiam lo zo ka an che ching deuh tlata an raw lo an mol mangzok tlat zel vui vaina la athling chuk chuk du petera khan lenga denga zan khwa in li thuk lam deng tu ra zan khwa adeng to dil chin chang she mai lena den ngai po an shat lawin an advice kha chu anangang ngang vewani kha long khatla ta an man thut khan sanga wangin lom thu soi theilawa a soi thei chun chu miswal kani min kal san ro ti chawani petera khan iswa a petera amu fia che khan iswa le petera abuk thiam che a kalsan tlak mishinga a in chwa she lawa chu chu kan lal iswan kalsana du lo choi san zela du zok nun tlom chom tlaka angai fau chin keini chu iswa dar thalang lemlema keima ni nilovin midang kan hmukwa china kan tling chin hengte hi kan politics shon mek tling ber fel ber midang reng chutlak tlai lo nom hne a chwa chin na soisel hlek be na emoti na mun ma ni tlin ber na mun nen hian mun shandai thlaraw lam thil van thlen thlenga kan hla tur zok ram ti ero sha ila a chin po in khai khin chin lawang u o iram lo thleng ro se ti rama hian alem ader chunglam aya kan mishing pui pathian na in muna chang ve lawa fakder na mishing pui biak le choimoi over na in an tharau nun mun achang ve ngai lo kar lona mishing worshipa kar to pathian ni arau tum taka chunglam minglam tu te nen patla khata khai chi ani heklo samjai khat po mai lo tu ma a hi chuan itlom zor zel mayang o kan chatuan mun tur contractor ani tlat ole khati jong khani re ro se